Ito pa na kaya yung Kawasaki syndrome ni Mal. Ing balo ko rin nurse manulo lang. Ela mga yung tao. Ninoy ka? Biyasa ko rin makanyan. Pareho katangating kalam. Kalam? Eda katamo kalupa rin keraklan ka rin tao. At intang balong gawa na eda agyu. Anti mo yung gagawan mo? Nawaring gagawan ko. Kulam. Kulam? Eh, kumang kukulam, ne? Ot kamwa mo. Nang marok nung makanita ka talaga. Maragi daw si Pamosito magkukulam pa yung eskwela. Ing memyemaro kakabaldugan king kulam. Ding tao walang kalam. Detang makaintindi kaya katam. Paborin mo waring ilang mamya kabaldugan king nung nanu ka? Ali, Bala mo palang yamo yung kulam. Malyari meng panaksak. Malyari meng pamutot tali potang makagapos ka. Malyari meng panoldap. O kaya pangalis kisasan. Nukari mo pala baling makanyan. Anak ko pa mo, anandaman ko ng ating alwaka ako. Gusto ng ating kong kapatay kanitang malati ko. Drawing ko kunyari king papel, kahit paano sukan ko la. Kahit tutulaping manasakit. Kaya ba't ning marakala subok at ang kapo natin ko talagang, pala mo, magical power. Ako ba ang sabihin? Eda balo rin pengari mo? ay, alido. Siya balo na makipanggawan ko yan normal. Ako sana ako maturak-turak. Mapay ka, kalaming akas mo kanina. Ali ka mo ritan. Ya kami gagana ka. Takala pa rin kalupa mo makikalam ang masisirabi eh. Ulining pamanus gada ring aliwa. Dengaliwa, babatingan da namin karelang kalam. Dengaliwa sa salikot da nam. Nakala pa rin magkukulam yan, eh? Wah, ating nga duwang klase ning mangkukulam. Retang manyakit, ang poretang manulo. Oning reng ating kalam, elila mo mangkukulam. Ating mambabarang at tutuburan do ring insekto. Ating manggagawe, dakala balo tungkol ka ring tanaman, na eda balo ring keraklan ka ring tao. Mangguguna, gagawa lang panulo, gayuma, anting-anting, kapamilatan da ring tanaman. At magkukusim, agyudong palwal ding kaladwara para mangulam king malawot. Lagayan, mamalyan, ampong katulunan, agyudang manakit at makipangamano ka ring kaladwat laman na buwan. Tiktik ampong manlilingo, liban king makaliksik pa sa likod lang kikimot, biyasa lang manispiya, gumamit sandata ampong gawang bitag. Magbantala, mabalo laking pamangawang pangadi. Uple, eksperto laking pamanlin lang. Manula ampong syak, akakit daing bukas. At dakal pang aliwa. Istong akabisado mo nga ding gagawan da rin sinabi ko. Ingawos kanta kaya ka. Ukluban. At iting makulang yato da rin ating kala. At kaya biya kaking yato nga ita. Karakang balo? Kamu na ano ka mo kareta? Ukluban. Totoo. Nung bisa ka malyari da kang tuwan, king meto ang kondisyon. Ano? Nung king personal at mga lating bagay mo balak gamitan ng kaya kang kalam. E ako sayangan ng oras kung turwanan da ka. Ing kaya kata ang kalam, dapat ating niyang paintungulan. Dapat ating niyang maragul agamit kaniti. Mikit katang pasibayo kaya ni bukas. Inmo muna akong ikot ang kaya. Nung ka rin mo balak gamitan ng kaya kang kalam. Nano ka lagyo? Tandaanan mo ko ka rin sinabi ko kaya ka. Sa kata namin pa ako ng lagyo. Ay, maturak-turak kaya na kayo niya. Hindi ka pa mumuli. Manesinap kita! Amo, papamigkasan mo pa. Ay, pati bisa! Nung ka rin mo balak gamitan ng kaya kang kalam. Homework ka ngayong oras?
Ano po ito? Eka na ako ini. Pero ikit kaya kayong kotse ng asawa ko. Kulaman may nung naman may kibandi kayo. Nang gagagam. May bulo sa idogi king kiwan ni balay minapon. Kay, ay na nagbalik. I'm so worried. Stuning pa ni gaga na ka. Uli nga tune eh. Eusebio Galura, Psychic Lost Pest Searcher. Muti kayo mawalang aso, pusa, goldfish, patpati. Kako na ko pulandit. Gamitin ka akong kalam, pantunan tala. Sa magbialam sana. Wow! Siguradong akit ko na yung idogi ka niya. Salamat, Eusebio Galura. Mag-magic po, gamit yung kalam. Bakit taka rin lalaki? Tax, NYK David Blaine. Ay! Ay, ba ito mga kumala ako may atong tao. Kanya na may hanggang. Ayan. Pakano ko rin mas kakalain. Tol, mga po sa aling manabo. Alalahan niyo na. Sige. Oo, mga niya mo. Magagalo. Kapag niya. Nakakobra, tas sopan dako. Lolo mo ang tampo. Lolo ang tampo, to siyempre, lenta. Marap ka, pata. Yan kaya, be, kung buwan. Kaling. Nakapisa! Ay! Ay! Maraming